Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A orga fu sma di mu luku safety a tapu wi oponlani Johan Adolf Pengel Luchthaven nanga kontren 28 februari di psa de, dan den go sidon na tafra nanga presidenti Chandrika Persat Santokhi. A orga disi mu sorgu taki Sranan de leki fa grontapu e taki, te wi e taki abra safety fu wi Johan Adolf Pengel Luchthaven nanga kontren. Fu drai anu parboto fu meki sani kon moro bun, dan ini a yari 2022 den karka libi a rijstplatform. Sobun wan moksi orga nanga ala sma di abi fu du nanga prana leisi tori ini Sranan. 28 fu februari di psa de, dan sma fu a orga disi ondro tiri fu direktoro Suresh Gang Jairam sidon a tafra nanga presidenti Chandrika Persat Santokhi. Den ferteri presidenti Chandrika Persat Santokhi san na a wini di a orga disi abi te nanga now, ma owktu den taki abra den tori den kwinsi ete. Yu no bribi lei, yu no bribi tru, ma a wroko fu bow a broki abra quarantaine liba e waka. Tapu 4 mei fu a yari 2022 a komandi ben gi na a ingenieursbureau WSP Caribbean fu luku fa fu seti a pistori disi meki wan stuka fu en. Munde nanga tu den wroko, dan a orga disi pristeri san kmopo na ini den stuka di den meki. A pristeri hori gi ala tu ministri fu OW, di fu Sranan nanga di fu Guyana, ini a konferensikamra fu a ministeria fu dorosei afersi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.